Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst spille mer exklusiv fir d'Sortie vun neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 39. Sou, mir si lescht Kéiers just hei stoe bliwwen beim Aoki, dat heescht Nummer 3 vun Top 4. An da géif ech soen, leeë mer direkt lass. Ok, dat fänkt schon direkt gutt un mat engem Tropius. Oh, mat Flug-Pokémon. Domadder kann ech och einfach ëmgoen. Oh, merci. Ech mengen, dat verstärkt och Feier. Kënnt mer vir als géif den Aoki éischter méi schwaach sinn par rapport zu ja zu deemools an der Arena. Ob Donner funktionéiert? Komm mir probéiere mol aus. Also funktionéiere schonn, mee ob et trëfft. Naja, tiptop. Mir wiesselen einfach eriwwer op de Pikachu. An dono awer Pikachu. Ah ok, schued, hien huet dierften als alleréischt ugräifen. Voilà, an domadder hate mer den drëtte vun den Top 4 besiegt, wat hei erstaunlecherweis den Aoki war. An wou ech éierlech gesot muss soen, dass en als Arenaleader méi erausfuerderend war als hei als Top 4. Et kann och einfach soss d'Typekombinatioun sinn, also säi Flug wat einfach net, wéi gesot, einfach net gutt war. De leschten Sinus, wéi? A wou ass Sagaria? Dat verstinn ech elo net. Okay, selwecht wéi virdrun. Beutel, Beliewer. Ups, falsch. War dat war elo e bësse Verschwendung, mee bon. An dann de leschte vun Top 4. Okay, en huet den Hoafnir Draach. Ech weess, u sech hätt ech kéinten och Felinara huelen an dat terrakristalliséieren. Thunderunk. Si mer net méi sécher wat fir Pokémon dat doten ass. Okay, an dat ass Draach. Komesch. Weder Draach nach Waasser. Den Drapfel. Ech mengen do kënne mer op Skelokro zeréckwiesselen. Drapfel misst normalerweis Pflanz-Draach sinn, wann ech net ieren. Oh wat. Wenn elo esou oft eis Attack erhéicht. Oh, dat hu mer net komme gesinn. Mee egal, net schlëmm. Doduercher gëtt eis Attack och nach eng Kéier erhéicht. Dat heescht, dat misst elo One-Hit ginn. Ok, säi leschte Pokémon. Schued. Wär lo cool gewiescht, wa mer och elo nach eng Kéier kéinten zouschloen. Jo, dann huele mer elo Felinara. An da setze mer Mondgewalt an. Kucken ob mer et nach eng Kéier kënnen ersetzen oder ob mer, nee leider net. Dat heescht mer huelen elo Ampharos eran, obwuel kéint sinn dass Ampharos och kéint direkt stierwen. Ja. Schued. Voilà, an domadder hate mer dann och de leschte Pokémon besiegt vun Top 4. Also ech muss éierlech soen, et war net esou staark wéi ech mer et geduecht hat. Kann och villäit sinn, dass mer eben eis do gutt virtrainéiert hunn, mee ech hunn iergendswéi d'Impressioun, wéi gesot, dass den Naoki als Arenaleader méi staark war an dass et vereenzelt Pokémon-Kämpf gouf, déi méi staark waren als hei elo. Okay. Cool. Musse mer net eis Items dofir verschwenden. Okay. Da géif ech soen, misst hannert der Dier dann Sagaria op eis waarden. Mol hoffen, dass mer gutt genuch dofir sinn. Wow, cool. Dat muss ech zeréck soen, dat ass richteg cool, dat huet se gemaach. An wéi mer och gesot hunn, Sagaria. Okay. Musek ass cool, muss ech soen. Okay, cool, ja. Feiert eis hier richteg nach un. Oh, schued. Oh wéi, schonn erëm? Dat ass wierklech fies dat. Hätt ech dat nëmmen direkt bei der éischter Kéier gemaach. Galdimperio. Ech mengen et misst de Waasserstarter sinn, oder? Ah nee. Ah maja, dat ass wat mer schonn eng Kéier rieds haten, dat ass d'Weiterentwécklung vum Cesario, dee mer hunn. Ah, pardon, Cesurio. Dann hätt mer awer kéinten deen dra loossen. Oder wat? Also ech muss zwar wierklech soen, do komme lauter Pokémon déi u sech richteg am Nodeel géigent Skellokrok sinn. Wa mer esou kucken, Feier-Poké, d'Feierstarter ass jo richteg am Virdeel hei. Ah, schued, hat net vill gefeelt. Voilà, an da si mer schon beim leschte Pokémon ukomm. Okay, dankeschön. Lumiflora. Okay. An wird bestimmt och Terra kristalliséieren. Okay, interessant Fähigkeet. Ech mengen zu der leschter Attack wäert d'Felinara net méi kommen. Nee. Ja. Et huet och gerett Matleed mam Felinara. Meng Matschüler? Dat heescht meng Matschüler hunn elo alles verfolgt oder wéi? Oh dankeschön. Elo direkt no all deene Kämpf schon direkt e Kampf géint den Emilia, dat wär wierklech elo e bëssen ze vill gewiescht. Obwuel, ech hätt kéinten erëm den Emilia weisen, wien hei de beschten ass. Genau, hannert eisem Haus. Ech mengen do war och déi éischt Kéier wou mer de Kampf haten. Ok, dann eben net. Misavolana City. Okay. Oh ok, mär krute grad vun der Regie gesot, dass mer schonn iwwert der Zäit sinn. Mee jo, mär hunn u sech d'Liga gepackt, mär sinn u sech Champion. Hu mer hei net iergendzwousch eng Kaart? Komm mir kucken dat elo séier. Ups. Steet iergendzwousch eppes? Nee, guer net. Schued. Jiddefalls, da späichere mer elo. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like, eise Partner Le Reservoir net vergiessen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!